puisi Jero Rahasiana Pati. Terus, terus medal, Gusti Patih. Ini pahlawan, ini kekuatannya. Oh, gendut lawan. Kan bersaing kira-kira. Yen kene kira kulon tolong tae. Ninggal itu. Gerakan kumakoti. Oh, ini nika. Titiang, titiang bangsa ini, titiang bangsa. Ayo, pinganika gunaning Aliat nuri, sapuja rakyat. Ampun yang kolot bangsa tu. Iwala yatna yatna pinganika makoti. Ri lampah ila rakyat patinatanan. Terus, terus, bayar, bayar, ampun titiang. Yén biasané yén ada parek dini ngoyong besik, sajan ngoyong besik, sing léklék ditu ngoyong. Wéh, kalian goyo itu lu. Yén ampun belus, mesiat édan céléng mau. Belus yén lepek. Mesiat diajak céléng. Nggih. Di jani sujatiné ada dagang saté dini sujati. Yén sing céléng ajak ci mesiat, kapan ci ngidang ngantuk nyumatang saté? Wah, wah, iki betul. Mana ada céléng? Niki céléng laju. Céléng juara, buat masalah lalu di mana pun kalah lah. Niki kali untuk bicara. Nu hidup. Nggih, bawa ke tambah niki ampun ancah céléng laju. Nika mula ampun cah ipun. Ayo. Ci sisan corona apa kéngkén? Iya, Bos. Yén adan ci. Kampret, Ju. Kampret. Nggih. Ci. Ya. Buang, Bu. Sing warta dan ci. Pisan, nika. Pisan. Mangkin yang gebug. Ci, ben becik. Cok. Yén adan ci. Cok. Cok. Cok, kampret warta. Ampun apal, Gusti Patih. Ampun apal. Apa maksudnya? Balik, balik, balik. Beguk. Jong kampret beguk. Ah, nggih, ya. Pas ngaé-ngaé jadan ketawang sujatin nyata. Ampun tawar iki. Jeraku. Titiang, titiang, aduh. Yén maring kono calo kayu kayen siapa katon begitu. Iya, iya, iya. Iya, di tengah alas, aduh. Iya. Ada berkembang tapi dia pecah tak kali. Iya, ini mau kebar. Oh, kami yang Garuda, kami yang Jatayu, kalau mau sepuluh dia. Iya, ini bedian kelas isi. Aneh apa lebih nyale? Iya, ini gede. Oh, itu jangan ngomong. Ini pulang, Bu. Iya. Ini ngapa lo? Ada sana tulisan lagi. Lantan tapi bawa. Ané tlatah srisih, wénten gedé lantan. Wénten gedé bawak. Wénten gedé pantan. Wénten gedé bawak. Ané kél niki. Légén ja kena. Ané tawang cang ciling dini ajak ci telu nah. Patih uling jok aéng ben ci nyajak. Ya, kalau bener, bener, jak mesti. Iya, kéngkén adi betul ciling dini. Sampun dini, Ratu. Mai. Yén ben mani ci ngomong adep ngungut gemi itu ben ketuang, ben ketuang. Bret, mai ci, Bret. Mai. Ci man tugas gedé. Dari pemilik. Ngiring di nomor tengah. Igal-igal. Apa itu, apa itu? Yén ada. Mau lawan yang macam. Udah aja takon beli Bandung. Yén takon ci mara uling Badung. Penuh takon ci uling Badung. Nggih. Hitung ci kadi ngejar lima ci. Aku coba tak tulis. Eh? Yén sing ngelit, sing patih atan kéto. Eh, terang ibu dek ngomong. Yén. Apa nu paksa nu bungkak ya, Bos? Yo, yo, yo. Kadén ibu dongos kurang ci marem bayar. Yén cinya. Wah, ampun. Tiang maling. Kenapa? Pasti ci bong icung. Ing. Dah. Ada. Ci demen dé melingep. Yan maling siwa loka kaya kayit, siapa katun pada itu sirah. Pas. Pas. Katutan mriko, adah, ya. Yang ini ngadu. Di mula arep brengsek. Ampun. Sing kene si kemo. Yan maling katus batu, kayu kaye siapa katun pada itu sirah. Roda empat tapi roda tiga. Iko baru benar, lu. Iko umah ipun sampai bepatnya, lu. Umah ipun sampai bepatnya, pasti kena. Nggih, ci ngorang roda tiga. Iya, roda tiga. Lah. Motor tiang. Sekali motor tiang. Buka ni roda empat. Yén roda empat. Truk tuh main tiing. Jadi. Iko dari kan tiing iko. Apa ku berangkat? Ampun, Ratu. Silakan bawa tuh. Yén yang laku pacok. Yo. Kurang padu. Ayo, Bidan, tuh. Rencah apa tuh ya? Ayo, Bidan. Brengsek, Bidan. Oke, jangan nyetel, main kelap-kelap, ini kita jangan main baju. Lawak muda, tuntut penyeh, pakai minyak, kan, lah. Nak muruk, kengken, kali dua, kengken. Apa ingat dia? Kengken ingat dia. Ya. Ya. Oh. Ya, ya, lanjut. Ingatan dia. Kampret. Yén buat tanah apa-apa dong, tanah konang ada. Kampret, warga ci, masih tahu aja, anjing. Ya. Hei. Geger ya. Jangan itu gila-gila. Jangan muluk-muluk, Ci. Wah. Maksud juga, geger, geger, maksud itu geger, nah. Baik, Ci, geger dua udah. Pun penyakit umin, Ci, nah. Nah, yang Ada dia kal kéné tu. Mai ci. 50 tali dong satu, biar mati saté. Ijo alih 50 kéngkén ci. Masan gerit kéné paté dengan gajih kéngkén. Apa kada tahu kali madan seni bangka, bukan? Sedang rumah, Cok. Hah? Sedang rumah. Eh, warta ci, kita negakin ci. Hah? Eh? Anglang, di anglang. Gumin ci né. Anglang, lu. Pas maro ci mang alih gaé rumpah. Tang malun ci nguyung dini, bangun. Iya, lu. Oh. Kena bangun, lu. Bangun, ayo. Kena bangun. Iya, iya, iya. Bangun, bangun. Bangun, lu. Bangun. Apa kata bangun? Bangun iring benu jani meliang-liang ini di kanan. Oh, kada nak. Bangun, bangun, kada nak. Iya, teman ayo ke sini. Iya. Kita aja ini kayak dari guru, jadi cing mesti gitu. Ada sih, dan kita sih tua. Yo. Ya. Ayo tuh, ayo tuh. Udah beli bodoh macam corona. Ini tenggelam. Ayo tuh, ayo tuh. Apa itu? Orang tuh, orang tuh. Wau niki nanti dia dumun, eh. Eh, makanya gua jangan nanya bodoh. Oke, jangan harus kok, kok. Menawa kadiang punapa pangandika makudi. Rab, rab, bedek, angkelawan, iri rakyat. Ah, ya, kan wau. Pangé titiang watuh, kumadan kumite sekali. cara Bob Marley. Tony yo mati. Ya. Rencangan Ida Betari Durga, bocah. Boleh titiang nakénin ipun Luh Gede Patih. Wéh, nyén cai Nyai Sujati niki. Jero rencangan Ida Betari Durga. Mula kautus olih Ida mangda nyakit bumi dini di Kalingga gitu, Pak. Tuwung nematan jagat raya. Patut, Ratu. Punika mawinan titiang tangkil kok besok. Jago ngatur anu Palungguh Kori Déwa. Yo ngawin ci bedak tangkil ring ajeng bena. Patut karo titiang adin-adin titiang nyaman titiang puniki. Kéwala kéné nak. Mapan anu pisaman cilu naru cinging mriwentaning jagat Kalingga pura. Ye. Mapan ulun rakyat patih madu pinaka ngamong-ngamong jagat mriwentaning jagat Kalingga pura. Wantah patut iraga pinaka tabang wijang jagat Kalinggané. Sapunampi Raden Patih. Mapan ulun rakyat patih. Ampun paweh, apadat kangké lawan cilu. Begawan ke puri anu ngaran Empu Purwa Natan. Inggih, Ratu. Napi niki paida ring Ida? Sapunapi wénten piteket-piteket Ida Sang Prabu Maka Brahmana. Dados sekadi sekar pucuk ke pucak. Kadi sapunika prabawan Palungguh Gusti kadi mangkin. Sapunapi? Yén muntu yadnya, kutang yadnya kabéh cukup majalan. Nu mesti raga nepuk matan jagat karo. Nggih, duaning patut. Apa milih paning? Tuh, ané angon bena, suk sekel dini di tengah. Disubané bena pedek tangkil ring ajeng Ida Begawan Sapuri. Tuh, pang kinawang ajak telu. Napi, napi bebaos ané dina ané jani lan pada kingkin nang bena. Utuh pajalan bena né. Ngungsi ané madan Cedro Kando Mayu Natan. Inggih, titiang badé jaga ngiring, nggih. Ri selampah sebagai Palungguh Gusti. Yén sampun ngiring pamargan Gusti Patih. Tiang tan jerih. Tiang sumanget. Tiang bena lakar nyucur nyematan Cedro. Nggih. Mapan di tengah Cedro, ditu tekan pemeranan. Nggih. Ditu masih tekan pemeranan. Ah, bentar masih tiang kal mrika masih. Makejang lakar nyucur nyematan Cedro. Nggih. Patut. Diwala simpang awan. Apa mirip kalalih? Napi, napi daerah mrika? Mundiang jaga Cedro puniki makan apa? Mapan ada del buwacanan Ida Empu Purwa keteken ing bena. Pangidang bena ngruruh ana madan. Kumala sada. Kumala sada. Pinaka jalaran ada gering pemeranan jagat buka jani. Ni patut alih bena anggon nyejeg nematan jagat. Yén wantah dados tunas titiang, sakadi napi rupan niki? Yén kumala sada. Takon ci bedik ci matakon buktuken pajalan bena. Pun yén mrika ten pamit. Yén ten uning yén berboba di pun bicara dah. Mirip ci sengsaya ja kén rakyat madu. Awet yang pun. Yén mirip rakyat madu. Menawa watek kencing setan ketemu pemudi makane. Menawa wani ngelontar ci rakyat madu. Ya, ya, sampun, sampun. Titiang, titiang pada dados diri. Diri, mangkin mengkalko. Nggih. Oh, ingat. Nggih. Ya, kita lanjut, uli lampah. Salam. Lampas ira. makana sida tumuju panen sétra Ganapaya. Nggih, titiang jaga sayaga. Jaga sayaga. Nggih, niki dalem jaga. Wah. Asing nuntal, asing tinanjung. Wih. Méngoh pingru sampun prapta wanen sétra. Sampun rauh niki. Sing di duniané. Woi. Yang pas, wo. Jadi beda, wo. Yang ada kunci apa? Jadi di beda kok.